Estos juguetones versos del célebre poeta han entusiasmado a lectores y amantes de los gatos de todo el mundo desde que fueron reunidos para su publicación en 1939. Como Valerie Elliott señaló, son numerosas las referencias a los gatos en el trabajo de T.S. Eliot, pero fueron sus ahijados, particularmente Tom Faber y Alison Tandy, quienes desvelaron que tras el seudónimo de Old Possum, vieja zarigüeya, se encontraba Eliot, quien escribió gran parte de los poemas en cartas dirigidas a sus ahijados durante la década de los años 30. En esta nueva y cautivadora edición, el conocido ilustrador Edward Gorey ofrece una reinterpretación de estos divertidos y espléndidos poemas en una variedad de memorables felinos, todos los cuales han sido llevados a la vida escénica en el conocido musical Cats. Al señor Mistófeles lo debes conocer, auténtico maestro del conjuro, y sobre eso puedes estar seguro. Escúchame, no te gasto una broma. Inventar cosas es su idioma y no hay un gato en todo este país que contra sus patentes pudiera competir. Su ilusionismo deja con la boca abierta y crea confusiones con sus manos expertas. En la prestidigitación y en los juegos de manos y de mente desafía a todo campeón y se queda contigo nuevamente. Los más célebres magos aprenden mogollón del señor Mistófeles, el más diestro. Presto. Todo el mundo se calla. Y al fin diremos, vaya, ¿cómo lo ha hecho? ¿Dónde están los papeles? Nunca habréis visto a un gato tan listo como el gran mago Mistófeles. Pequeño, negro y de alma quieta. De las orejas a la cola, de hecho, es capaz de meterse en una grieta y caminar sobre un rail estrecho. Te puede adivinar la carta que has guardado e igualmente es un genio con el dado. Siempre te hace creer con convicción que solo se dedica a dar caza al ratón. Te puede hacer un truco con un corcho o con una cuchara y algún trozo de pastel de pescado. Si buscas tenedor o cuchillo y te dices, se habrán traspapelado, ahora lo ves, pero ahora no, y los encuentras dentro de una semana en el jardín tirados, al fin diremos, vaya, ¿cómo lo ha hecho? ¿Dónde están los enseres? Nunca habréis visto a un gato tan listo como el gran mago Mistófeles. Ambigua. Esquiva es su ralea. Pensarás que es tan tímido que se diría ciego, pero se oye su voz en la azotea cuando él está tendido junto al fuego. Y a veces se le oye en la chimenea cuando él ya se encontraba en el tejado. Al menos todos oyen que alguien ha ronroneado. Ahí tendréis clara demostración de su magno poder de convicción. Una vez la familia en el jardín durante horas lo buscó y el muy pillín estaba dormitando en el salón. Y no hace mucho, hasta 7 cachorros, sacó de los abismos de su gorro. Y al fin dijimos, vaya, ¿cómo lo ha hecho? ¿De dónde salieron estos seres? Nunca habréis visto a un gato tan listo como el gran mago Mistófeles. Gus, el gato grato, que siempre está a la puerta del teatro, debo decirlo ya sin fárragos, en realidad se llama Espárragos. Pero para no pecar de pedantes le llamaremos Gus de ahora en adelante. De pelaje harapiento, es flaco como un palo y le tiemblan las patas desde que estuvo malo. Pero en su juventud no había ningún gato más rompecorazones, aunque no asuste ya ni a ratas ni a ratones. No es lo que era. Si bien antaño, según dice, su nombre se lo sabía cualquiera, y cuando queda con amigos en el club, ubicado en la parte de atrás de cierto pub, gusta de regalarles, siempre que se hagan cargo de la cuenta, relatos de sus días de leyenda. Una vez fue una estrella que brillaba más que todas. Actuaba con Irving, con Tree recitaba odas, y de sus actuaciones hace precisos calcos, de cuando le pedían que saludara 7 veces desde los palcos. Pero su mejor actuación, esto es lo cierto, fue el papel de Misifú, demonio del desierto. He interpretado, dice, todos los personajes de la historia y solía saberme 70 intervenciones de memoria. Se me ocurrían gags y era un maestro de la improvisación y dominaba el arte de la prestidigitación. Y la cola y el lomo los ponía como a mí me interesaba,
con una hora de ensayo me bastaba. Mi voz emocionaba al más duro corsario, haciendo de protagonista o bien de secundario. Yo he estado junto al lecho de la pobrecita Nell. Cuando sonaba el timbre, yo movía un cascabel. Haciendo pantomimas me divertía un rato y cierta vez me disfracé de gato pasguato. Pero mi mejor actuación, esto es lo cierto, fue el papel de Misifú, demonio del desierto. Entonces, si alguien le convida un trago de tequila, contará aquella vez en la que hizo un papel en Los Últimos de Manila, cuando un actor pidió un gato bruno para una obra de Shakespeare. Él estaba allí, muy oportuno. Interpretó una vez a un tigre, lo volvería a hacer de maravilla, y un coronel hindú lo perseguía por una alcantarilla. Y piensa aún que no hay nadie que como él grite el aullido espeluznante que a un fantasma resucite. Otra vez se vio obligado a cruzar por un alambre el escenario para rescatar a un niño víctima de un incendiario. Y agrega, ahora a los gatitos ya nadie les educa como en los tiempos en los que la reina llevaba peluca. No se les ejercita en una compañía estable y piensan que son buenos tan solo porque saltan sobre un sable. Y te dirá mientras se rasca con sus arpas. En fin, ahora el teatro de veras que no es más que una carpa. Los montajes de ahora son espectaculares, pero nada que ver. Lo repiten en todos los lugares. Con el momento de gloria en el que yo hice historia, y esto es lo cierto. Fue un Misifú, demonio del desierto. Macavity es el gato misterioso. Le apodaron la pata que no veis. Maestro del delito, desafía la ley. Confunde a Scotland Yard y desespera a la brigada que cuando llega a la escena del crimen, de Macavity no se sabe nada. Macavity. Macavity. Macavity es el rey. Incluida la de gravedad, no respeta jamás ninguna ley. Cuando Levita se hace fakir ante nuestra mirada y llegados a la escena del crimen, de Macavity no se sabe nada. Puedes buscarlo en sótanos o en nubes de almohada, pero repito una y otra vez, de Macavity no se sabe nada. Es muy alto y delgado, Macavity con su piel de jengibre. Lo reconoces en cuanto lo ves. Ojos profundos, siempre va por libre. En su ceño unos surcos de pensar, tiene forma de cúpula su testa. Su pelo es sucio y descuidado, a tusarse el bigote lo detesta. Moviendo la cabeza de un lado a otro como una serpiente, cuando lo crees dormido, está por completo consciente. Macavity. Macavity. Macavity es un campeón, un demonio de gato, un monstruo de depravación. Te lo puedes topar en cualquier calle, en cualquier barriada, pero si se descubre un crimen, de Macavity no se sabe nada. Parece respetable, pero hace trampas al jugar, y sus huellas no las conoce nadie, ni tan siquiera los de Scotland Yard. Si saquean una despensa o un joyero han vaciado, o se esfumó la leche, o a un perro han estrangulado, o han roto los cristales del invernadero y la cerca ha de ser reparada, he ahí el gran enigma del asunto. De Macavity no se sabe nada. Si el Ministerio de Exteriores echa de menos un tratado y al de Marina se le ha perdido un plano dibujado, puede que un trozo de papel aparezca en el hall de la entrada. Pero no le des muchas vueltas. De Macavity no se sabe nada. Cuando se dé noticia de ese robo, los espías deducen el misterio. Debe haber sido Macavity. Pero a unas millas de los ministerios encuentras a Macavity tumbado, lamiéndose el pulgar o divirtiéndose con un problema complicado del arte de sumar. Macavity. Macavity. Macavity es un maestro. No hubo jamás un gato en engañar tan diestro. Siempre tiene una o varias coartadas. Sin que importe la hora del delito, de Macavity no se sabe nada. Se dice que los gatos legendarios por sus descomunales estropicios, por ejemplo, Mungo Jerry, por ejemplo, Rompequicios, no son sino la legión cuyas operaciones manda este criminal Napoleón.